Yaui yaui, kenikatza nonmomelaua ipan ni tonali, nimichintlajpaloka miak pakilistli kampa ueli kampa momelaua, Toteko ma mechintiochiua. Ama tlen nochi katli tiuejchiua tonanatlajtol, tipaktoke pampa pan ni tonal 21 tonati moxiuinamiki sempa tonanatlajtol, tonauatlajtol, ke se nouampox kijtoa, amo xikijto tonauatlajtol, xikijto tonanatlajtol. Pampa ama pan ni tonali ika kaxitekatlajtoli tiijtose moxiuinamiki Día de la Lengua Materna. Ke ompa moijtoa ika kaxitekatlajtoli, Día de la Lengua Materna. Yeka nochi katli tiuejchiua ni kamanali ama, pues tipaktoke pampa nelia tlauel yeksi ni kamanali tlen katli nochi tlayejyekoua. Tlapika ta noja tijyekoua o tijkaki motataua uejchiua, amo xipinaua, xiuejchiua tonanatlajtol pampa ni tlauel yeksi. Uan tlekiampa ya amo kema poliuis. Saludos cordiales a toda la raza que nos ve. Les comentaba en lengua indígena náhuatl que el día de hoy todos los nahuahablantes estamos contentos, estamos felices porque estamos celebrando un año más de el Día de la Lengua Materna. Día de la Lengua Materna. Digo en náhuatl, tonanatlajtol, dijera mi amigo Chisco, allá en Fracción Ahuehueyo. Saludos cordiales, Chisco. Muchas gracias por la corrección. Tonanatlajtol uan tonauatlajtol. Tonauatlajtol. Ama pan ni tonali moxiuinamiki tonauatlajtol. Tlaskamati miak techmauisoa, Toteko mechitiui, ya tiouin. San tikelnamikilia tlen nochi katli amo uejchiua tonauatlajtol, tonanatlajtol, xitlayejyekokan, pampa ni tlauel yeksi tiuejchiuas ni kamanali. Tlaskamati miak, Toteko ma mechintiochiua, ya tiouin. Titekititoke san ke nikelnamiki ama, ke ni ama momelaua tonanatlajtol ika kaxitekatlajtoli, Día de la Lengua Materna. Tlaskamati miak, timopantise ok tlapoyaui ipan tepostlanotsaloli tlen ika kaxitekatlajtoli tikilhuia Okuili Producciones Garza, pona timomauisose serato. Tlayoua, tlayoua. Pai timomelauase. Tlaskamati miak.